Huria na hinalonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Salam sehat dihita salhuna. Tapasada maruhat tamartangya kita. Muliate hupasa ruana mituho ali Tuhan. Disudi dinggan di basam asini roham. Natotong dilehom mutu bagasang ulu nami. Di bagasa tike Tuhan. Dinalaho manangin hatap pami. Todim perbadia mana madongani hami. Asa mangatusi hami di hatam. Di bagasan Yesus Kristus martangya kami. Amin. Demang dainang hatani Tuhan na saortu hita dia pala partikianon. Dienek mai sian buku Heber bidu 5. Amuka mai sian ayat 7. Masohok sak tuai 10. Tapa iut ma omahatani Tuhan. Ta ganjol ma ibana. Dipilih do akka pangiduan na do elek-elek na. Mardongan angguk bolon do ilu-ilu tunatuk paluan ibana sian hamatean. Jadi ditangyo do ibana. Gabi malua sian hatahutoni. Ayatik pe anaki ibana. Di guru do pangoloyon marhite sian na tinaon nai. Jaladong ripas gabi sior hon haluan. Sa liling-liling na do ibana. Di sudi na mangolo ibana. Di guarde bata do ibana situa ni malim. Mangihuton horong ni si Melkisedek. Ido sahana. Damang dainang na hinolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Sada peristiwa na paling bersejarah di bagasan parngoluon ni jolma. Ima peristiwa na mate jala tersilang Yesus Kristus. Sasitongna adorang so Yesus Kristus tersilang di dolok Golgata. Nunga gudang jolma na tersilang. Nunga gudang jolma na taruhum. Jaladang hal na baru besa sitong na soal jolma mate dia pinorsilang. Apalagi di panggonggomon Kaisar Romawi di hati-hati. Alai buasa ikon peristiwa Yesus na tersilang gabe peristiwa na fenomena. Padahal dang hal na baru. Damang denang nanolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Sudi nang julma na tersilang dihau pinorsilang adorang so Yesus. Aka perjahat. Aka siulahon na sunadinggat. Aka perdosa. Alay anggo Yesus na tersilang di dolok Golgata. Jolma partigur, jolma nasuna perdosa. Jala jolma nagokolok. Na manuturi na pasatot akka hadameo. Sudinang jolma na manada Yesus ditiki di ngoluna. Di luar di horong ni hala Parise. Marlomo ni roha. Hulang hala Parise. Dua kasih boto surat na makasugo Yesus. Ala na sudirang julma manada Yesus nagokolok.
di sekitar silang ibana. Sahat do baritai tu sedeliuk portipi. Jaladang sampai tu sih. Mula sudinang jol mana mate dia pinor silang ada orang so Yesus. Dan mulak mangulu na sida. Ale anggo Yesus. Dung tarsilang ibana sarbarita itu luak portibio. Di luak gonggoman ni Romawi. Dang saya dope manang dang mago dope istilah sonari trending topiki. Nunga trending musenang barita. Na lobi ubal ka. Ima barita taringot Yesus na mate partigor dia pinor silangi mula mangulu dari patoluhan. Lam sarma baritai. Lam tahutan mana makasugod di bana. Nah, damang dinang nenolonga di bagas satu ate Yesus Kristus. Di hata ni Tuhan na mampakulingihita dia pala partikianon tung masetakas do di pasahat panurat Heberon taringo tu Yesus nagabe imam manang molo di bahasa Batak di dokon nagabe situan ni malim di patudus do Yesus do ima situan ni malim na marlapatan mol akka situan ni malim di patupan nasida do manang nasida do parhitian ni julma pasaton akka piliet tu di Batak ale anggo Yesus ibadah gabe situan ni malim di siala ibana sadiri do na gabe mamelehon. Dirina do gabe pilihan. Parhitian ni ibana lao manesa dosa ni jolma. Asa tung mardame jolmai do debata. Ibana do situan ni malim. Jal hamalimon ni Tuhan Yesus tung marasing do. Do hamalimon na adong dia kahumaliak. Yesus tersilang asa sikop do ahana di bagabagahu di padan Narobi. Jala Yesus tersilang saluh naidang ala ni dosana. Alai ala di dosa di jolma. Tua doi bana tu banu ator. Asa disesa saluh na dosa ni jolma. Huria nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan jami taon di pabotoh do musenang manang di paing do tuhita ganuk marsada-sada. Ya Yesus do bona ni haluaw na manotong. Di pilih Yesus dirina dia penor silang. Asa tung mangulu julmai. Asa unak kona julmai. Alani ditugin hatan itu ano tuhita garuk marsada-sada. Di siara nang tersilang Yesus Kristus dia pinor silang. Parhitiata asa mardame hita do debata. Berarti naik konimasi piopota di bagasan ngolutta. Unang sumurut kita mangoloy di bata. Ragam akka si taonon. Ragam akka hamaulo. Ragam akka ilu-ilu. Alesa luhut nai ikon patudono tado haporsyota. Artinya penderitaan yang kita terima tidak sebanding dengan penderitaan yang Yesus terima oleh karena kita. Maka yang kita lakukan bagaimana kita tetap setia kepada Tuhan. Kesetiaan sangat penting bagi kehidupan kita. Secara khusus di dalam keberimanan kepada Tuhan.
Yesus Kristus di hata di Tuhan di dokod do. Di patari daun ibana do. Hauduon na. Hauduon ni rohana. Molo dia sia di dokon bo ay walu. Ay atik pi anak ibana diguru do pangloyon. Marhite siyan na tinaunay. Mangoloy Tuhan. Dang dijo ibana hamatian ni. Nakita pedabang denang di juma agungon na parjulos sa hali nasa julma na porsiya. Naung ditubus Jesus Kristus. Ikon gabi pangoloy di debata. Di bagasan akanguluda si ganopare. Molo nunga pangoloy di debata. Berarti dang adong be akka ulaw na rumar na ikon ulaw not tadi bagasan nguluta. Ulaw para sinirohaon. Ulaw na denggan. Ulaw patudon akka hadameon. Inama na ikon ulaw not ta. Napadua damang denang. Di do manang dipatudus do Tuhan Yesus mangyuton horong ni si Melkisedek. Si Melkisedek gobaran manang istila doon di padan na yang baru. Taringot tumalim na sitong nabadia na sumardosa. Dos do Jesus do ima horong ni si Melkisedek. Sada malim natigor na sitong na sumardosa. Bahkan ubolo do ibana sa si Melkisedek ala ibana di batado. Napaduahon na ikon ingotot ta di bagasan parngulot ta. Ala na debata manang Jesus Kristus do gabibona ni haluaw di bagasan parngulot ta. Berarti manginang unang adong be di ganup ngolut ta ganup marsada-sada akka pangalahon na suture. Amang inang pikiri hamu jalari mangi hamu nama. Jesus nunga dipersilakot umokopita. Jala saluhuk na dosa tanunga digarar ibana. Di Juma Agung di perningota Juma Agung di pengot dita. Nunga dipatuduhon jala nunga siko holong ni debata dihita. Nakita pe tapatuduh maholong ni rohai marhite-hite akka ulaw na dingga di bagasang ulo si ganupare. Amen martangyak kita. Moliate madiho Tuhan nunga taruli hami siyan hatam. Ajari hami asa totong makangulun hatam jalahot manotok kami di lomo ni roham. Di bagasan Yesus Kristus martangyak kami. Amen. Horas madihita salhut na damang denang. Salam sehat Tuhan mamasu-masu.